Дала боху: «ولنبلونكم». Ша Ӏанненна Ӏийр ма вац, шу зенненна а ца зуьйш, بشيء, цхьана хӀуманца, من الخوف, кхерамца а. Аьлча хьуна тӀе кхерам хир бу. Хьуна кхерам хир бу, масала, хьан Ӏилма далахь а, ахь и дуьззина дӀаолуш далахь а, цхьа шеко йоцуш хьуна кхерам хир бу, боху Дала. ХӀунда аьлча ахь и дӀааьлча хьуна зе хир долуш, я хьуна зе хила там болуш. Амма хӀетта и кхерам бахьанехь хьо соц я ца соц хьожур ву, боху ша. Муьлхха хьайна тӀе тӀехӀоттаделла долу хӀума, хьо цу тӀехь чекхволуш валахь, хьайна кхерам балахь, Дала де боху хӀара соьга аьлла, хьо ийман диллина хуьлуш хуьлу. Амма хьайна кхерам хир бу, хӀара Дала тӀедиллина долу хӀума чекхдаьхча хьайна кхерам хир бу, зе хир ду аьлла хьо соций, тӀаккха хьо ийман диллинчарах ца хуьлуш гойту эцу аято. Цундела боху Дала, ша Ӏанненна Ӏийр ма вац, шу зенненна ца зуьйш, بشيء, цхьана хӀуманца. Амма шена тӀе хало тӀеиъча, ала дезаш дешнаш ду уьш, вай хӀинца тӀекхочур ду, уьш إنا لله وإنا إليه راجعون ду. Баккъала вай АллахӀан долахь ду, Цуьнга доьрзур долуш ду. Элчано, صلى الله عليه وسلم, чикх дӀабайчий аьлла: «إنا لله وإنا إليه راجعون». ТӀаккха Ӏайшата аьлла, Дела реза хуьлийла цунна: «Вай чикх дӀабайчий олуш, ола», аьлла. Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: «И чикх дӀабар хьуна деза ма ца дезий? И дӀабайча бода ма хуьлийца? Ткъа хьуна дезарг дӀадаьлла, хьуна ца дезарг хьадиъна. Хьуна езаш йолу саьлло дӀаяьлла, хьуна ца безаш болу бода хьабиъна. ХӀинца хьуна мича хӀун хьаэца еза, мича ког баккха беза, мича куьг кховда деза ца хаьа хьуна. Аьлча ца го хьуна. Ши бӀаьрг биллина хиларх пайда бац, гонахьа бода бу. Цундела хьуна ца дезарг тӀехӀоьттина, жимачу хьолехь: „إنا لله وإنا إليه راجعون“, олуш ду. Амма собара иза, масала, цхьа хало тӀеиъча, аьлла мохь яьккхина, холча а хӀоьттина, лаьттах хӀоьттавелла, ша долу шех бӀаьрхи чекхдаьккхина, олург ала аьлла, тухучехь я бага а тоьхна, я гал мел долу дешнаш аьлла, Далла реза мел воцуш долу хӀуманаш дийцина, юха ваьште а вийна: «إنا لله وإنا إليه راجعون», иштта олуш дац иза. إن الصبر عند الصدمة الأولى. Собар иза юьхьигехь олуш ду. Юьхьигехь олуш ду. ТӀе ма Ӏоттаделла. ТӀе ма хӀоттаделла, «الحمد لله رب العالمين» ала дезаш ду. ТӀе ма Ӏоттаделла. Хьо лазийна хуьлийла. Хьуна тӀе муьлхха хало хуьлийла йиъна, башхо яц. Хьуна тӀе я дика диъна хуьлийла, тӀаккха а башхо яц, ахь собар дан деза. «الحمد لله, я АллахӀ, хастам бу хьуна, хӀара хӀума ахь суна далар, хӀара ризкъ ахь суна далар, хӀара могушалла ахь суна ялар, хӀара суна хьайн дуьхьа, хьайн некъан тӀехь цхьа пайда беш суна иштта хилийталахь. Сан хӀара дикачу агӀор ерзаелахь, хьайна а сан хӀара вочу агӀор ерзо йиш ю хьуна хьан», аьлла, Деле къамел деш хила везаш ву стаг. Стага, «والله ولي المؤمنين», боху Дала, АллахӀ ша ву боху ийман диллина болчу нехан гергара. ТӀаккха цо хӀун дан дезаш ду хьуна аьлча, цу стага охьа а хиъна, масала, хьайн доттагӀчуьнца къамел муха до ахь? Дела, хӀара гӀайгӀа бу сан, бала бу сан, и муха чекхдаккха деза ца хаьа суна. Дела, иштта хӀума и муха нислур дара те? ХӀун дича хӀун хир дара те бохуш, хьо ойла еш ву? Амма ахьа Делаца къамел дой ахь, хьайна Ӏамадой ахь Делаца къамел дан? Я АллахӀ, хьуна ма хаьара, хӀара бала бу сан, хӀара гӀайгӀа ю сан, хӀара сингаттам бу сан, хӀокхахь хӀун дан деза ца хаьа суна, хӀокхахь муха чекхвала веза ца хаьа суна. Я хӀара цхьа аьтто хили сан, хӀара со зуьйш хилийта-кх ахь сан, хӀара даьхни карадайта ахь, хӀун меттахь хӀара нийса агӀор дерзо хаийтахьара ахь суна, нисдархьара ахь суна, хӀун меттахь собар лахьара ахь Деле къамел дой? Дала хьо нийса новкъа бен нисвийр ма вац, ахь деххарг ши куьг хьалаайина иштта леррина доӀа дан дезаш дац цигахь. Ахь Деле къамел дой, Делаца къамел дан ахь хьайна Ӏамадой, Дела хьо даиман хезаш ву, хьо гуш ву, хьан хьалха хууш ду. Ахь шега дина долу къамел Дала цкъа а дицдийр дац, иза Дала ахь бохучу кепара, ахь шега къамел дарх терра, Дала хьан и дӀанисдийр ду. ХӀунда нисдийр ду хьуна аьлча, ахь шеца къамел даро ша долу тавхьид цо чулоцуш ду. Ахь цигахь къаро еш ю Дела гуш хилар, Дела хезаш хилар, Дела ницкъ хилар, Дела даиман сема хилар, Дела цкъа а наб кхеташ ца хилар, Дела цкъа а вицлуш ца хилар, Дела даиман ша аьлларг кхочушдеш хилар, и гуш ду, цунна тӀехь къаро еш ю ахь. Цундела Дала ахь ша долу тавхьид дан ахь охьа а хиъна дӀадуьйцуш ду. Эцу хьайн дешнашций ахь цигахь бохуш дерг хӀун ду? Деле къамел дар. Ахь, ас хьо цхьаъ во, хьо сан Дела ву, со хьан лай ву боху ахь. И ша дерриге лууш дерг цигахь и ду. Хьайна хӀумаш доьхуш хьо валахь Делега, цигахь ша коьртаниг цхьа хӀума ду. Ас хьо цхьаъ во, хьо сан Дела ву, со хьан лай ву боху ахь. И хӀума бахьана долуша, Дала ахь мел деш долу къамел хьуна луучу кепара бен хьан чекхдоккхур дац. Эцу кепара ша Деле деш долу доӀа, иза кхаа декъе декъалуш ду, дуьххьарлерниг иза, Дала деха ма-деххина сиха жоп луш ду, ахь хӀинца ма-деххина хьуна хӀинца жоп луш ду. Иштта нисса нах хилла а бу, таханлерчу дийнахь баа а бу. ШолгӀаниг, масала, ахь хӀинца доӀа ди, амма ахь и доӀа, масала, цхьа хӀума тӀедогӀуш долу тӀе ма даийта, я хьайна хила лууш дерг хилийта аьлла ди ахь и доӀа. Амма Дала хьуна тӀедаийта ца лууш дерг тӀе а даийта, я хьуна хила лууш дерг хила а ца хилийта. Хьуна Дала доӀанна жоп ца делла ала мегар дац дуьненан кийрахь. ХӀунда аьлча Дала кхин доккха тӀедогӀуш долу хӀуманна дуьхьал хӀоьттина дӀадиллина ду хьуна и доӀа. Я кхин доккхачу дика хӀуманна, хьуна хууш доцуш долу кхин доккхачу дика хӀуманна жоп дала дӀадиллина ду хьуна иза. Я нагахь санна цигахь жоп ца деллехь, кхоалгӀа дакъа доӀа, иза эхартана дӀадиллина ду. Аьлча, масала, ахь дуьненахь ахь дех долу ша долу доӀанаш, ахь дина долу ша долу доӀанаш Деле цхьалли цхьаъ довш дац. Эхь хета оьшуш дац Деле хӀуъу деха. Эхь хета дезаш ду ца дехар. Дехар ийман хилар ду, хӀуъу делахь, ца дехар и ца хилар ду. Цундела иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. ТӀаккха и доӀа эхарт дийнахь тӀаккха ша верг хир ву боху, и шена дуьнен чохь жоьпаш ца делла долу доӀанаш эхарт дийнахь шена хьадиъча, хӀорш ду хьуна, хьо дуьнен чохь жоп ца делла долу доӀанаш, хӀара доӀанаш бахьанехь, хӀинца масала тӀебеана болу хӀара бала барий эхарт дийнахь, барт хаттар, хало, тӀебеана малх, ша долу хӀуманна, эцу хӀуманах кӀелхьарвер вай. Цу эхарт дийнахь тӀаккха массарна а луур ду и хьола тӀехӀоьттича, дуьнен чохь ас дина долу цхьаьнниг цхьана доӀанна суна жоп а ца луш, иза ас мел дина долу доӀанаш хӀокху денна суна Дала дӀадехкина хила делира аьлла хетар ду боху хӀоранна. Цундела цӀа делахь, Дала ахь шега дина долу доӀа цхьаьнниг цхьаъ дойуш дац, амма и хӀумма а дацара, хӀара-м жоп хьуна ца делча мегар дара, я хӀара дукха доьху ахь, я хӀара жима хӀума ду ахь доьхург, аьлла Дала хьан цхьаьнниг цхьа хӀума дӀатоттуш дац. Мел жима делахь, мел доккха делахь, Дала ахь шега дина долу доӀанашна жоп луш ду. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. الذين. Уьш бу уьш боху, баккъал собаре берш. И собаре хилар бахьана долуш, эхарт дийнахь барт а ца хоттуш, ялсамане гӀон берш. Уьш муьлш боху аьлча, шайна тӀе хало йиъча, шайна тӀе ца дезарг диъча, бала, гӀайгӀа, сингаттам биъча, цамгар йиъча, тӀом биъча, муьлхха хӀума Делан дуьхьа, Делан дин хьан бахьана долуш, муьлхха тӀе хьуна цхьа гӀо хӀума диъча, цо ца олу, хӀара хӀунда диъ суна, хӀара хӀунда хуьлу суна, хӀара хӀун бахьана долуш хилла, я со Ӏеса вара, я соьгара хӀун даьллера, Ӏалалай бохуш гӀовгӀаш ца йо цо, цо муха олу: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Баккъалла а, тхо шадерриге Деле ду, Деле доьлхур долуш ду. يسأل ولا يسأل. Деле хоьттуш дац цхьаьнниг цхьа хӀума, хӀара хӀунда хилла бохуш, амма Дала хотту. Цундела хаа деза хӀоранна, шена тӀе хӀума Ӏотталушшехь, «الحمد لله رب العالمين» ала дезий, «إنا لله وإنا إليه راجعون» ала дезий. Баккъалла АллахӀан ду тхо, АллахӀе доьрзур ду. И цо бохург хӀун ду? Хьо хьайн долахь йолчу хӀуманах хӀуъу до ахь. Хьайнахь йохка а юхку ахь, кагга а йо ахь, дӀа а кхуссу ахь. Хийца а хуьйцу ахь, ла а ло ахь кхечунна. Хьайнахь Ӏадда а юьту, хьайна луъург до ахь хьайн долахь йолчу хӀуманна. Эцу кепара вай шадерриге АллахӀан долахь ду. Цо шена луъург вайх дан йиш йолуш ду. Лаахь дуккха вахийта йиш ю могушалла. Лаахь хьуна цамгар тоха йиш ю. Цуьнга барт хатта, хӀара ахь хӀунда дина, я ахь хӀара хӀунда ца дина ала цхьа а вац. Амма Дала шена луъург хотту, шена лаахь гечдо. Цундела «إنا لله» бохург хӀун ду? Тхо баккъалла АллахӀан ду. И бохург хӀун ду? Тхуна тӀехь хӀуъу хилчи, тхуна тӀе хӀуъу хӀоттаделчи, и АллахӀан пурбанца ду. Тхуна тӀе хӀуъу диъчи, тхан цуьнга хӀумма ала йиш яц, хӀара хӀунда хилла, я хӀара хӀунда ца хилла бохург ду иза. Аьлчи хьо къаро еш ву хьайн гӀийлаллий тӀехь, хьайн аьтту ца хиллалла тӀехь, хьо лай хилар тӀехь цуьнан, хьо цуьнан долахь хилар тӀехь хьо къаро еш ву. И ду цигахь «إنا لله» боху. «وإنا إليه راجعون», иштта тхо цуьнга доьрзур долуш ду. И бохург хӀун ду? Деле воьрзур ву бохург хӀун ду? Ас хӀинца сайн тӀехӀоьттина долчу хӀуманна Далла хастам бахь, цо суна дикачу агӀор бекхам бийр бу, ца бахь, суна вочу агӀор бекхам бан там бу бохург ду, «راجعون» боху. Цундела иза, и дешнаш чӀогӀа доккха маьӀна долуш ду: «وبشر الصابرين», ахь кхаъ баккха ахьа ийман диллина болчу нахана боху Дала. Вай хьастагӀа а элира, и собар дина болу нах хьадуьйлуш ю аьлла, уьш хьесап доцуш ялсамане бохуьйтур бу боху. Шу стенга доьлху аьлла маликаш аьлча, шу стенга доьлхуш ду аьлча, шаьш ялсамане доьлхуш ду аьлла. Маликаш эр ду цаьрга: «قبل الحساب», хьесап далале хьалхе ялсамане доьлхуш ду шу аьлла. Ду шаьш эр ду. ХӀун динарш ду шу аьлла. Шаьш собар динарш ду эр ду боху. Бакъ лоьшу ялсамани чу гӀо аьлла, уьш ша ялсамани чу гӀур болуш бу, цара собар дар бахьана долуш, кхиболу нах шайн кхеле хьоьжуш Ӏаш. Цундела Дала боху: «Ва башшири ссабирин», кхаъ баккха собар долчу нахана. Собар дерг баккъалла а декъала хуьлуш ву. Собар хилар иза декъала хилар бехкамашха цхьа бехкам бу. Дала сурату Ӏасри чохь ма-аллара: «Ва тавасав бил хьаккъи ва тавасав бис сабр». Аьлча, цара вовшийн диканиг де олу, и цхьаъ бу бехкамашха. ШолгӀаниг вовшийн собар де олу цара. Цундела, хӀунда аьлча, масала, хьенехан тӀе цхьа бохам биъча, я цамгар, я зе, зулам, кхерам, хало, башхо яц, муьлхха цунна ца дезаш долу хӀума цунна тӀедиънехь, ахьа эцу хьолехь и собаре ца хила там бу. Ахь цигахь цунна хьехар до, собаре хилалахь хьо меттахь, хӀара иштта дика агӀор дӀадоьрзур ду хьуна олий, Дела цунна хьаха а веш, ахь цунна дагадоуьйту, ахь цунна хьехар до. Ахь хьехар дар бахьана долуш, и стаг галвер вац, кхидӀа хьуна накъост хилла, бусалба хилла дӀагӀур ву. Амма цхьаболу нах и собар кхача а лой хуьлуш бу дакъазбовлар. Масала, Элчано аьлла тӀера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьенех жоьжахати гӀур ву аьлла. Иза тӀом беш хилла. Хаза нехан санна чӀогӀа леташ хилла, и майра а хилла. Амма тӀаккха и цо хӀунда аьлла те бохуш, ойла еш, цхьаъ тӀаьхьа ца кхуьуш, цунна тӀаьхьа лелаш хилла иза. Юха иза тӀаме хьан лазийна, ша кхалхарца собар дан а ца делла, шена хуьлуш долчо лазар йина, ша шена тоьхна цо. Ша шена тоьхнарг жоьжахати воьдуш ву. Цо цигахь собар ца дина. ТӀамехь и хилчехь, ша шена тоьхна цо, хӀунда аьлча шена кхетта хилла йолу човнах кхидӀа собар ца дан делла. И собар дан массо а хӀуманна тӀехь оьшуш ю, собара вузар тӀехь оьшуш ю, мацалла тӀехь оьшуш ю. Собара бахам тӀехь оьшуш ду, собар къела тӀехь оьшуш ду. Собар иза ша ца оьшуш, цхьаллиг цхьа меттиг яц, собар иза даиман массо а меттехь оьшуш хӀума ду хьуна, халонехь а, аттонехь а, хьо дуьнен чохь мел ву валлалц. Ахь доккхуш долу са санна, хьуна оьшуш долу хӀаваъ санна, оьшуш хӀума ю и собар. И хьуна ца оьшу меттиг яц. Цундела Дала массанхьа чудиллина и собар оьшуш хилар. Муха боху Дала: «Минал хавфи вал жуӀи ва накъсин минал амвали вал анфуси вас самарат». Собар оьшу кхерамехь, собар оьшу мацаллехь, собар оьшу бахамехь, эшамехь, собар оьшу хьан дегӀан лаамашкахь. И нах бу уьш, «Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун» олуш болу нах, собар деш болу нах, Делегара шайн салават хир ду царна, аьлча маршонаш хир ю царна, паргӀато хир ю царна, кхерам хир бац царна, холчухӀуьттур бац уьш. Доцца аьлча, царна эхарт дийнахь шайца хила мел ца лууш хилла долу хӀуманах кӀелхьарбевр бу уьш, иштта эхарт дийнахь шайца мел хила лууш долу хӀума хир ду царна. Нагахь санна эхартахь хьуна салават хилахь, хьо хьайна зе а, зулам доцуш, кхерам боцуш паргӀат ялсамане гӀур ву. Уггар коьртаниг и ду. «Мин раббихим», шайн Делегара салават хир ду царна. Аьлча шайн Делегара маршо хир ю царна. Церан Дала эр ду цаьрга: дуьло со бахьанехь собар дина болу нах, сан дуьхьа собар дина болу нах, ялсамане гӀо, цхьа а барт бац шуьга. Шу диканаш, вонаш ша дустур дац. ХӀоккхул дика дина, хӀоккхул гӀо дина боху, ша шуна тӀехь хьукмаш дийр дац, дуьло ша дерриге ялсамане гӀо, шу къинош хиллехь, далахь ша уьш шуна гечдина, шу диканаш ша кхин алсам даьхна, дуьло ялсамане гӀо аьлла, хоттуш барт боцуш, уьш ялсамане бохуьйтур бу. Ва рахьма, хӀунда аьлча АллахӀан къинхетам царах хилла. Цара собар дар бахьана долуш, муьлхха тӀедеана долу хӀуманна и кхо, и собар цара до дела. Ва улаика хӀумул мухӀтадун, иштта и нах бу уьш нийсачу новкъа тӀе нисбелла болу нах. Нийса новкъа тӀе нисвала стагана хӀун оьшуш ду? Собар оьшуш ду. Нагахь санна ахь Дела цхьаъ винчул тӀаьхьа кхидӀа дерг шадерриге хьуна оьшуш дерг собар ду. Собар дацахь, ийман чуьра а волу, собар дацахь, керстаналли чу а вужу. Муьлхха хӀуманна тӀехь ахь ийман диллинчул тӀаьхьа хьуна оьшуш дерг собар ду. Ийман диллина волу стага дан хӀума дац шегахь собар дацахь. Кхиаза долу бер делча, Дала олу боху са хьаэцна долчу малике, Ӏалайхиссалам, сан лайнан деган стом хьаийца ахь олий. Ийца олу боху цо. ХӀун элира тӀаккха сайн лайно олу боху Дала. Цо боху, цо хастам бира хьуна. ТӀаккха Дала олу боху цуьнга: де цу хастам бина волчу дена, нанна а хастам али, цӀе кхуллуш ялсамани чохь хӀусам. ЦӀе де цунна олу боху. Цундела, нагахь санна доьзалхо дӀакхелхина волу стаг, зуда, Цаьршимма «Алхьамдулиллах» олий хастам бой, шен доьзалхо дӀакхелхина волу стаго а, зудчо а, дас-нанас «Алхьамдулиллах» олий хастам бой, тӀаккха цигахь хӀун хуьлуш ду аьлча, боху хьадисехьа, Дала хастам алий цӀе а тохий, цу ден-нанна хӀусам е ялсамани чохь. Валлаху аӀлам. Цундела муьлхха тӀедеана долу хьоланна, муьлхха тӀедеана долу хӀуманна, «Алхьамдулиллах, инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун» аьлла, хастам бан безаш бу, собар дан дезаш ду.